Kini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar asin magapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. All rise. Kahapon lamang ay kapiling niya kan. Court is now in session. Silence is hereby enjoined from the spectators. Imig sa isang Sergeant at Arms, maintain peace and order while the court is in session. ang Violators will be punished with the maximum penalty of contempt sa kanya. by this honorable court. Counsels for both the prosecution and defense Na di naman acknowledge your presence. Sa pangarampo ka na PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGBAM, na niya. hatod mi sa Indo ang sarong espesyal na programa kada Sabado alas 11 sundo alas 12 nin udto. Urusa lang Legally Yours, GB. Sarong oras poco mas o menos nin pag-uri-istorya kan man iba-ibang probisyones kan lay na napapanahon susog sa mga nagbuburutuang istorya asin issues. igayahan. Siyempre, mga probisyones kan sa tuyang batas na dapat niya itong maintindihan asin magamit sa proteksyon kan sa tuyang oral daw na pagkabuhay asin kan sa tuyang pagkapersona e pagrespetar man kan deretsos Di naman kan sa tuyang kapwa. Legally Yours, GB. Pwede man kamutabi magpaabot nin text sa sakuyang numero. Mga kaputan 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. ang magduro. Sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Namumuhay ng tahimik sa Sa luwas, yaon lang dyan, naka-standby po ang Samuyang News Team and Mega Force Patrol ang para sa pagsubaybay po kan mga pangyari sa satuyang palibot. isang paratang sa kanya. Technical control, ang sakuyang kapartner ngunyan. Na di naman niya ginawa. Yaon dyan, the man from Poland, Dion Napolis. Tarungan ng isang Sa newsroom, sa padagos na pagsubaybay kan mga pangyayari sa lado nasyonal asin internasyonal. Pati naman po ang pagsumada kan mga istorya sa lado lokal. kasalanan. The ever reliable, the man for all season, At ang batas natin pantay-pantay. Walang the jack of all trades, naman. news manager Mardela, Bakit marami ang nagdurusang mga tandem Arven and Richard sa IT. Si Angel, may inasikaso si Angel Dion haharap na Napolis. ang bitang Angel Mustaza. paano niya isisigaw na siya isa day. Ako po ang sa indong presiding officer. PIO, Pio Fernandez. Good morning. Anging ang Diyos lang Legally Yours, GB. Good morning, Bicolandia. So mga yaon dyan, saman iba-ibang parte ka na kabikulan. maningil kung sinong may kasalanan. Sa probinsya kan Catanduanes, Dumating na ang Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, arad niya. Masbate. Ilan Siyempre, so pigabot kan sa muyang puwersa kan radyo. lang kasalanan. Kaluwas kan kabikolan. Parhay na aldaw. Ba't ang batas natin Netwide, worldwide. walang Nadadangog man kita sinahiling in full digital broadcast.
kasamuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Yan, DZGB News Online. Hasain man kamong parte kang Pilipinas asin kinaaban. Maki-share na lang tabi. Pwede man kamo dyan magpaabot ng informasyon sa chat box po kan DZGB News Online. Yan. O di susatuya tabi na kwampa na mga dapat makahuron, ha? So sa tuyang panyero ng bayan si Attorney Giselle Nabasanta, Tanging ang Diyos lang day pa ning leave of court, tabi? Krimen na di na Si Attorney Bart Trico, sa tuya pang saro na attorney ng bayan, panyero ng bayan, bang nag-signify naman tabi ito, kaya lang siguro nasa pag-maniobrada pa kan mga dapat na asikasuhon man. tulad niya ang magdurusa ng wala. Kaya kita po muna mag-iriba-iba digdi sa programa. Di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahirap mayaman? Bakit marami ang nagdurusang mga walang kasalanan? Mga ilang araw na lamang haharapin na niya ang bitayan. Legally yours, GB! Ano niya Pwede man kamo duman sa messenger account ko tabi, Pio Fernandez. Hanapon lang tabi nindo, ha. Messenger account ko, Pio Fernandez, para po sa inyong mga mensahe asin iba pa. Bueno, June, ilawg ta mo na yung mga dapat dyan. Tamantang daay patabi nagsisignify, so dapat niya itong mga makahuron, makasarabay, we will be right back. Promise. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamilipa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw. Mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y pag-ibahin.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Dahil magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Dahil magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary
binary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige po yan. We'll try to call. Kaya apudan ta naman. Attorney Bart, tipaad kung available na sabi ng abogado. Pero bago yan tabi, John, ito muna ha. Oras, Pilipinas, it's 9:30 sakto. Okay, 11:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Yan. Busy su linya ni Abogado Bart sa tuyang saro pang panyero ng bayan. Well, anyway, tabi inip ko po manunugod man sa diit man niya tong pagkasabot ade. Kasuhapon sa programa tang Tingog kan Banwaan, may pinag-report si kumpadreng Jomar hali duman sa tabako. Yun. Ansiste, nadakop ang sarong persona na nagpresentar nin peking dokumento duman sa advance control point kan lokal na gobyerno kang Katanduan sa Pantalan. Sa igo bagad dyan sa pier sa Pantalan, ang tabako na pinag-set up so lokal na gobyerno kang Katanduan sa pamamayon ni Gobernador Boboy Nacua. Mga tauhan yun from the Provincial Health Office naan sa indang misyon magsaligsig kan mga personang mabalyo sa Katanduanes malunad sa mga ferry boat na dapat limpyado igoning sertifikasyon hale sa mga mediko na dai nin kontaminasyon nin COVID ang mga mabalyo duman. Tanganing pasiguro maprotehiran ang salud kan kagabsan. Diyan sistema bagadyon. So mga hali sa Manila, kaipuhan igoning darang dokumentos na nagpapatutuo, permado kan mga doktor
naan sarong personang ini na may kagdarakan dokumento librido sa COVID-19. Igwa ni nagpresentar John. Ansiste, sarong set ning mag-agom, lalaki, babae, siyempre, buda may aki pang sadit. So lalaki, iyo sa naan nagduman sa may mga personahes kan katanduanes sa may pier kan tabako. So babae, medyo nagduro distansya John. So lalaki, iyo nagpresentar kan dokumento. Sertifikasyon mediko. Negative gaya ini sa COVID. RT-PCR pati John. Okay. Di mga yaon duman sa pamamayo ni Jose Marie Amaranto. Mga maikmat ini John. Katao maghilingkan mga dokumentos na iyan. Na titulado. Yan. Yes, spurious ang dokumento. Yan. Mantag pikipresentar ito dyan na dokumento ka lalaki. So babae, medyo nagduro distansya. Okay. Di kan nagre-rekisa si Mr. Joe Amaranto. Inapudan su numero kan pasilidad de salud na iyon nag-issue kan sertipiko medical John. Inapudan. Tanganing magberipikar kung gurano an veracity kan dokumentong kapot-kapot na pigipresentar sa inda. Kan inapudan June duman sa Manila. Hiniling so database. Peke ang dokumento. Daiman ngaya kami kaan nangara na iyan na nag-agidig di samo, na nagpaswab. Daiman ngaya kami ngara na araw ka na doktor na iyon sa muyang akreditado na mag-swab buda mga medical technologist. Sa madaling sabi John, on its face and as per confirmation ka itong so duman sa Manila, peke so dokumentong dara. Pero totoong igwaning araw ka itong laboratorio, Buda Medical Center. Kaya lang, piniki John. Bako ka ito kan pasahero. Kundi, ara mo kung si Saiso nagpeke. So nag-encourage sa inda, package deal, sumakay na kamudig di sako. Anlo na dampati yun kung ano ho na mo. Sports car. Yogon mo an. Sa araw ka ning kantidad niya. Igwa ka ng dokumento, swab test, negative. Bayadan nindo ako, mapasiring kita duman sa indong destino. Oh. Nagtugot man. So biktima taga-katanduan is yun kababayan ko pa. Willing victim. Accomplice. Aksesoryo sa krimen. Taram na inupresiran kang araw kay te John, antaramon da, package na yan, negative na, di aramong, dahil ka na mapasiring, duma sa doktor, buda sa medical technologies, buda sa laboratorio. Oh. And it was beefed up by the confirmation kay itong so medical institution, daiman ngayon ning araw ka nangaran sa samo, na nagpaswab. Rimati John. Tinakop kan otoridad. Kaso, falsification of private documents. Violasyon pa, duman sa mga nagkakaperang provisiones kan rebisado kodigo penal. Budakan na mga leyes, lalong-lalo na mga provisiones kan ining so quarantine law. Kaya kita ko niya ning existidong quarantine law. Ngunyan sa natabi nagagamit nin todo-todo. First of its story digdi John. Kainot inuti na talagang may sinampulan dinakop. Dahilan sa araw ka na pagpipiki nin mga dokumentos na yan. O ngunyan may kaso na John. I-inquest na ito sa piskalya. Alaga, daida John pigda, ansabi ka itong so pasahero, itong so kunyan.
By the way, so mag-ina, dahil man yun sinabay sa kaso. Tabako man ito, so nagpresentar kan dokumento. Ang nagpresentar sana, so lalaki. Siya sana, so nagkomiter kan krimen. So mag-ina, ano man ka ito, dahil man ako duman sa lugar, so papel, sinabay man sa kayo duman, ano man ka, bako? O dahil ko man ginamit, tanganing makakunya, dahil man siya, naka-distance wise man yun, siguro nakakamasid so kuan, so babae, paan nga madali, tapigre-rekisa, tigre-rebisar so kuan, so dokumento. Yan, kaya, let this be a lesson, ano tabi, sa satuyang mga paraan tabay. Primero, gamiton taan sa tuyang talento, sa karahayan. Nakitang mga Pinoy, ang abilidad ta, sobra-sobra, igo kita ning natural na skill na kung ma-enhance, asin gamiton sa karahayan, siguro, haloy naman kitang suminabay sa iba pang mga nasyones asyanos na asinsado na ano dyan. Gigamit ka, mga maurag kita magamit ka, yan sa kalukuhan. Araw kayo na pamimiki ng dokumento, mapiki mo yan dyan. Sobra bagang kusog na kambot. What's in here sa satuya na tanata at araw na kita kaan, puwera di los ubos. Diba? O yan o. Para nga nita pag-abot dyan sa kuan, sa beer kan tabako. So mga tauhan kan gobernador, ni Governor Boboy Kuwa, Katanduanes, na nagbugtak sinda dyan ng advance control point. Mga maikmat yan tabi. So, legally, leksyon iyan tabi. Dahil ka muna magpara, huwag ka nagpara giribo. Ang medyo masakit yun ta. So, mastermind, itong so nag-encourage sa inda na lumunad for a fee package deal, dahil man yun na ituturo. Inda kon itinuga na kanso itong lalaki. Kaso lalaki sanan kinasuhan. Ano? So, ama, falsifikasyon nin mga pribadong dokumentos, igo ka aning kaso, sa irarob ka na rebisadong kodigo penal. Yan. Na nag-apod na sa tuyang kwan. Nag-apod na sa tuyang taro sa pinakamatindi pa na panyero ng bayan. The court hereby recognize the Counsel for Prosecution, Attorney Bart Draco, you are hereby recognized. Good morning, Tapi. Your Honor, pasensya na to, sincere apologies po. May mga naghanapon kaya kasubago daya ko na. Araman po sa publiko sa Your Honor na kung may kaso ang sarong lawo, para sa iya, ang pinaka-importanting kaso, so kaso niya. Dahil kang pwedeng sabihin na ibang mas importanteng kaso, pag kaso niya, pinaka-importante yan para sa iya. Anyway. Odi, your explanation is accepted by this honorable court. Now, Attorney Bart, igwa akong pinag-istorya sa satuyang mga kababayan. Tabi, Attorney Bart, ano? So, kuan, suhali sa Manila, inupresiran nin sarong persona, digdi na kamulumunad sa sakuyang sports car pati. Wow. Oh, Manila. Igwa na kamo ngayanin kompletong dokumentos, medical, negative na ngayon kamo sa swab. For a fee, ihatod ko kamo sa indong destino sa Bicol. Di, luminunad, mag-agom igong aking sadit. Duman sa sports car pati. Dara-dara sa dokumento, pag-abot dyan sa advance control point, kan Katanduanes sa Pantalan, sa Pierta, igoning pinag-istabilisar dyan si Gobernador Boboy Kuwa, kan Katanduanes, na mga tauhan niya, tanganing may screening maray sumalaog sa inda, dapat talagang palinig medical. Bako? Yan. Dahil kan COVID. Kan pinag-rebisar, pinag-rekisa kan mga tauhan duman sa advance control point sa Pantalan, kan Tabako, piki sa dokumento, Attorney Bart. Uyugon mo. Inapudan kang kuan, inapudan kan mga tauhan ni Gobernador Boboy diyan sa advance control point sa Tabako. So nakabugtak duman na address. Totoo, igwa managad nin institusyon medikal na araw ka ito. Totoo, may nakahuron.
The problem is, daiman nga ya, sir, kan mga ngaran kang personang yan sa database mi, na nagpasiring digdi, na nagpaswab physicalmente, dahil kami doktor na araw ka na pangaran nagsertipikar, dahil medical technologies na araw ka. Dinakop kan police, Attorney Bart. So, mga pasahero. So itong nagpresentar na duman sa advance control point sa pantalan kan tabako na mabalyo na kot as katanduanes. So mga pasahero po kan sports car. So pasahero kan sports car. Oo. Opo. Andi nakop sa natabi, attorney. So lalaki. Ano ta so lalaki? Iyo so nagpresentar duman kan dokumento sa mga tauhan kan katanduanes. Opo. So agom na babae nakadistansya dahil maning ko basta sa nakarga so aki pero distansyado. Kaya din nakop sa nakan otoridad. So lalaki tayo ito so nagkompleto kan krimen. Yugon mo. Yes. Now, yes. Opo. So nag-opresir sa inda tabi Attorney Bart na package deal so driver kan sports car nowhere to be found. Taday man pigtutuga kay itong sa mga pasahero kung ano sungaran buntaga sa inbo na so plate number. Ngunyan. Dahil nindaram. Ngunyan, so i-report ini sa programa ko sa Tingog kan Banuang Kaswapo ni Jomar Bien, so sa tuyang koresponsal sa First District. An ikinaso, 2, violasyon kan rebisado Kodigo Penal. So, pagpalsipikar tabi Attorney Bart kan private documents. Igo palang kan tabi Attorney Bart. Yes. Sige daw tabi, idukara daw tabi kami kung ano man ang ganyan na falsification of private documents. Yes. Igo kay public documents, igo kay private documents. Oho. Pero ining falsification, so paggibo kan falsifikadong totoo na dokumento, falsifikar mo, falsification yan. Oho. Kunyan, ang falsification po pati, ang kasabay kaya na crime is falsification or use of a falsified document. Ayun. Okay. Na pwede kayang bako siya so nagfalsifika. Oho. Okay. Ang nagfalsifika, so naggibo siguro so driver o so tagsadiri ka di sports car na ito. Opo. Pwede ito so nagfalsifikar. Pero Correct. siya ang guminamit kan falsifikadong dokumento. Yan. So pagdaray siya sa balde. 3 points pa. Use. Oho. 3 points pa. Shoot na 3 points pa. Use of a falsified document. Yan. Imposible, sir. Imposible na dahil naram na falsifikado ito. Iyo nga ni. Nata. Naiman siya pig swab. Naiman siya pig test. Pinigwas resulta. Yan. Oho. Tama. Kaya siguradong aram na falsifikado ito. Yan. Willing victim. Yan. Kumbaga. Ang problema, sir, better, kung gusto niya, baka mamuya pa ang piskal, mamuya pa ang judge na mag-state witness siya. Gumaan-gaanan sa iyang lado. Kung maituro niya itong principal na nag-ibo ka ito gabos. Yan. Oho. Dahil man na ibang pwedeng magturo duman kundi siya. Iyo. Pwede siyang ma-discharge from the information to turn state witness. Pero siya ang testigo kang gobyerno laban duman sa tawong ito. Ang problema, hindi ay man makukuha itong tawong na ito o di ay man niya mapatubod na iyo ito sa tawong ito, talagang maduduunan siya. Pero pwede man available man ganyan. Di man siya magpiyansa para mintras, kumuha siya para na abogado, tatibad malusutan niya ining problema ini. Iyo. Ngunyan, so si Stefano tabi attorney, duman pa sa nasa Manila for a fee, package deal. Unin na gayaan dokumento. Di ko sasabihin, igwas ining konsentimiento na gumamit kan falsipikadong pribadong dokumento. Di man siya pwede magsabing, dahil kumanyaram yan. O paano ka
nagkaigwa ki resulta kung dahil ka man sinuwab ka. Yan. Sigurado ka mo na napiki ito, falsifikado ito ta. Wag dahil ka man in-examine, may resulta ka. Yan. Oh. Iyo pala Medyo masakit lusutan ito na uto ng use of a falsified document. Yan. Kaya siguro ang ano ta sa publiko, siguro minsan tangon yan, pwede ko ika nagpalsifikar. Pero siguradoon mo na ang tigagamit mong dokumento bako falsifikado dahil the use of a falsified document, ang penalidad kayan, parehas man sana kan pagpalsifikar. Now, interesado tabi ang korte, senior abogado de prosecution. Opo. Idukaron mo tabi kami. Tatawan mo tabi ning doon the use of falsified document. Nata ko halimbawa si Pio Fernandez. Pinalsipikar sa na ang pribadong dokumento. Dahil man ginamit. Ano po igwa ko ning kasalan? Dahil man, kung dahil mo man pigamit ito, itago mo sana duman sa ano mo, tago mo sa cabinet mo. Sa malita, sa baul. Nakatago sa baul. Nyang nakuha ni Atty. Raico, ginamit ni Atty. Raico sa falsifikado mo pala na dokumento. Si Atty. Raico ang malilintikan, ginamit ka sa falsifikado ng dokumento. Sabi yun ni Pio Fernandez, ay, dahil man, taon yan, man pigigibo ko mas na drawing ko, man pigigibo ko, practice ko mas na sa lamisa ko. Ina ba? Dahil siyang permiso gamito ito. Di, katamaan talaga, so guminamit. Ayun. Ta uso bagan kay ito kan mga kwan sa recto baga ano sa recto. Mga dokumentos. Yan. So mga transcript of records kan mga pribadong eskwelas, private documents tabi na tabi Attorney Bart ano. Opo. So yung pala ang kaso. So ngaya ngunyan masabi so nagamit. Bako man niya ako nagpalsifikar kayan. Dahil ko man niya ito aram niya, niya doon niya. Pero, ito ba, taday mo man bidbid kung siya nagibo, pero, so nagamit ka ito, tatamaan. At ginamit mo, duman ka na makakasyot. Yan. Kaya dapat ang paggamit talaga, Attorney Bart, ang paggamit, likayan tanganing perming ang siyot, suabe. Yeah. I submit, Your Honor. Kung ano ang nasa isip mo, bako man ang nasa isip ko. Let this be clear and put on record, Mr. Secretary of the Court. So yung pala ng tabi, Attorney. Saro pang ikinaso, duman sa nadakop na ito sa tabako, violasyon kan mga provisiones kan quarantine law. Igwa palan ka ang tabi, Attorney Bart. Igwa palan ka. Igwa palan ayan. Marimati ka naman ta. Dahil ka man dapat magparabiyahe-biyahe kung dahil ka may mga resitos mga para magbiyahe. Lalo na may aki pala na daradara. Sarap pa ito, panibago ito. Pigigibo man yan kang gobyerno tabi, Your Honor, para maprotektaran ng publiko. Lalo na alisin sa Metro Manila. Pasiguro man sa mga taga-probinsya, so naglalaog man sa indang probinsya, medyo malinig man o maliig man, nagpaswab man lamang, may resulta man lamang. Proteksyonan kan mga kababayan nila duman. Na uulian man duman sa katanduan. Kaya nagigibok yung batas para maproteksyonan man sa mga iba. Pero kung anoon man, arog kayan, papalutan, di, kung maglakop yan doon, kung may magkagaradan doon, daw, makukonsensya man anda kaya, ta pwedeng sindaman so nag-cause sa itong kagadanon kan mga taga-dumang kababayan naman enda. Dipisi. So pwede na po yan, may mga penalty man na kasupon yan duman sa violate kan Kodigo Penal protocols. Kodigo, pwedeng bako sa Kodigo Penal, pwedeng sa special criminal law. Yan. Ayun, naputol na. Maapod giraray tabi ako, Abogado Bart, ano? Apod ang tagiraray si Abogado Bart na putol na susuto yung limitadong apod-apod, ano? Tabi, yan. Anak ko, pag-una, Attorney Bart, on air pa siya, pero off air ka na tabi, Attorney Bart, naputol lang tabi.
Yan. Yan, okay. Okay, sige. Yan. Attorney Bart, the court praise na masabutan ka na abogado de prosecution, nasala kan korte, tanaputol so signal kan cellphone ko. Kaya sala namin, ano may sala dito mga tilko? Di arog pa lang ka na, no? Matin, iyang pala na, halimbawa, gumibo man ako ni ngayon, matibayon ako maggibonin mga duro diploma, pero dahil ko man pigamit, pigsasaray ko sana, dahil maning problema. Yan. Pero pag ginamit na ni isa iman, tapos ika ang na-identify na ikaw nagibo, pareho ka mong shoot sa balde. Pareho ka mong shoot sa balde. Yan. So nagamit mo na sa nagibo. Aha. Pero po, pwede ka mambaga po, Rio Tabi, Sir Your Honor, na mag-ibo ki dokumento Aha. for art's sake, para sa art. Iyo. Art, kaya mag-ibo kang art. Oho. Arugay ni Arugayan. Oho. Gusto mo mag-ibo ki diploma na sa iling mo mas magayon kaysa kainin pagpapatao kan mga universidad digdi sa Kabikulan. O Lord, kay mga kung ano-anong mga arte-arte baga. Pwede ka man mag-ibukan as your a draft of your own skill, artistic inclinations. Oho. Basta dahil mo paggamiton itong nangaranan mo na nagraduar ka na ki Doctor of Philosophy o Doctor of kung ano. Doctor of Medicine. ang trabaho mo pala, mag-doktor. Mag-doktor ning dokumentos. Yogon. Doktor ng dokumento. Bago yan na kurso mo niya. O ngunyan, i-drawing ko daw ngayon ni si Abogado Bart ang figura kay ni magayon. Renewing na maray. Tapos, ito talaga na halos copycat tabi abogado. Nagustuhan ni Attorney Bart. Ipinag-display sa mga kuan. I-display mo ang tagapuhonon. Daing violasyon so nagibo? Ta inimite pig-violar so ka ikinupiso sa imong magayon na alalawgon. Sabi ko baga sa Camarinesor. Kaya man, may tugot ito. Pero anyway, kung digdi, pero pag ang mga forma kang, nakulo na forma ng falsification. Itong sudaing pirma na ika nagpirma para sa ibang tao, bawal yan. Saro pa yan. Kung ikwa, may pizza, tapos binago mo sa pizza, falsifikasyon yan. Kung may blanco na daing nakasurat, tapos nagsurat ka duman na daing otorisado, falsification yan. Anapot ka ni Barog kay ni. Kuto ngaya sa tao, nasa Manila, sabi niya sa kuya, ipirma ko na sana siya. Yan. Ipinirmangon yan kang tawong ito. Pero ang ginamit na pirma niya, so pirma ka itong tao sa Manila. Yes. Pwede ka baga mag-4, tapos ipipirma mo, so pirma mo mismo. Pero ang ginibo niya, so pirma kang taga Manila, ano ipinirma niya duman? Tam panabutan niya, sige nga gamit ang pirma ko. Yung panabutan ko, Senyor Huwes. Sige. Iyan tabi, bawal manggiraray iyan. Saan pwede magamit kang pirma kang sarong tao, siya sana. Kaya lang, kung dahil magreklamo sa tao, napigpiki mo sa pirma niya, medyo masakit man. Lalo na kung masabi itong, pirma ko ngaya yan. Paano ngaya nagpirma na sa Manila ka kanal daw na ini? Pinanotaryuan mo ngayon sa aldaw na ini, nasa Manila ka, paano ka nakapirma digdi? Yan. Problema na. Pero kung dahil man magreklamo siguro kung dahil man magreklamo ipinirma, kaya man, pero kung magreklamo ipinirma mo, may isot ka man sa balde. The falsification mo ito. Okay. In as much as this court would like to accommodate the brilliant lawyer from the prosecution, but due to time constraints, we are now giving you 2 minutes to give your concluding statement. Attorney Bart Raiko of the prosecution, please go ahead. Your Honor, tabi, buda sa engkiro pong mga naginanyog sa tuya mo niyan, mag-iingat tabi sa paggamit ng mga gamit. Lalo na bako ang pag-iisip mo. Kasi paan, sigurado nindo po na ang pigagamit nindo lehitimo bako falsifikadong dokumento. Dahil kung ang pigagamit mo falsifikadong dokumento, lalong-lalo na po kung aramong falsifikado yan,
shoot ka sa balde, Aha. mapipriso ka man po. Sabi, Iyan. Diyos maray na aldaw sa indo po, gabos. Okay. The court now hereby extends the sincerest thanks to our good lawyer, Attorney Bart Crico. Salamat din maray tabi, Attorney Bart. Yan. Salamat po. Iyan po ang presentasyon kan Legally Yours, GB. Ngunyan pong pagkaldaw. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Mga ilang araw Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spill mo